ดังอย่างใดเนี่ย มันเกิดอะไร เพราะเสียงทุ้ม จุดไฟ จุดไฟ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasatthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavarahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi suddhaṃ, buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Paṭhamaṃ buddhānaṃ vandāmi taṃ buddhassāhāmi, yadime sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ vandāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ sāsane, buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākāpariññattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ. Varadhammametaṃ dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ taṃ sirenahaṃ dhammassāhasmi. Nāso va dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammadaṃ. Natthi me dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthusāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ kkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Supaṭipattiguṇādiyutto yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamahāragaṇaṃ susūṭaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me kissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghābhivādamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ samāpagataṃ mayā yaṃ saṅgho ācayyantaṃ kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Ekametaṃ rūpe varasatte cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. ໃນສວດເກົ້າຄ່ຳ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ gacchāmi. Kusalā dhammā, dhammā abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammā, dhammā upādinnupādā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhakilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya tabbā dhammā, nevadassanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbā hetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā, nevadassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammāpaccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Dvādasāyatana: niccaṃ navāyatanaṃ, rūpāyatanaṃ, sotāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, ghānāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, jivhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, kāyā phoṭṭhabbāyatanaṃ, manāyatanaṃ, dhammāyatanaṃ. Aṭṭhārasadhātuyo: cakkhudhātu, rūpadhātu, cakkhuviññāṇadhātu, sotadhātu, saddadhātu, sotaviññāṇadhātu, ghānadhātu, gandhadhātu, ghānaviññāṇadhātu, jivhādhātu, rasadhātu, jivhāviññāṇadhātu, kāya phoṭṭhabbadhātu, kāyaviññāṇadhātu. 20 manodhātu. Passindriyaṃ, cakkhundriyaṃ, sotindriyaṃ, ghānindriyaṃ, jivhindriyaṃ, kāyindriyaṃ, manindriyaṃ, itthindriyaṃ, purisindriyaṃ, jīvitindriyaṃ, dukkhindriyaṃ, somanassindriyaṃ, domanassindriyaṃ, upekkhindriyaṃ, santindriyaṃ, viriyindriyaṃ, satindriyaṃ, samādhindriyaṃ, paññindriyaṃ, anaññaññasmitindriyaṃ, aññindriyaṃ, aññātāvindriyaṃ. Cattāri ariyasaccāni: dukkhaṃ ariyasaccaṃ, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, dukkhanirodho ariyasaccaṃ, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, paccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriya jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthi, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Atīte jāti jhūṭho, apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Adāsi me akāsi me, sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho na saṅghamhi supatiṭṭhito, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo niyyāniko, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ taṃ anappakanti. Yathāpaccayaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ cīvaraṃ dhātupabbujako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni imāni cīvarāni ajigucchanīyāni, imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ Catūpavoccako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto paṭisaraṇīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya niyojayati. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattampividaṃ yadidaṃ senāsanaṃ ko ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattampividaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajja pūjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Dhātu niṭṭhito. Jayāsanāgatā buddhā naṃ catusaccamatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ puṇṇakaro hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Piṭṭhibhāgasmiṃ va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane ṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dhajaggaṃ pacchato āsi aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse sīse samaggālāsaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādi bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinā viharantā mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Rassagāthā niṭṭhitā. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa tassa paṭighātāya samaggāsopattādapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya riko piṇḍapāṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so yāvadeva na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yāva bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya Pariṃ sabbasampassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavidho nalābhatthaṃ ajjhabhāya āpaccavekkhitāyuṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā. Itiha tena khaṇena tena muhuttena pañcadasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññoti, itihidaṃ āyasmato Koṇḍañño, tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanā devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavatu. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammā bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. โอ้ ปริศนาธิการนะครับ Kālañca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā minā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto sucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjaniyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane manoharassa modanaṃ lokapure divisuddhaṃ idampi sirasā sadhu samāhito minā mama kālena sukhito homi nibbhayoti. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditāṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyā sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me vādosaṃ bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sakkāraṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsīti dhammakkhandhe sabbe sabbaṭṭhacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ไหว้พระธาตุดอยสุเทพ Suvaṇṇacetiyaṃ kesavaramatthalaṅkaṃ varaññadhātuṃ sudevanamakkhamathaddhavihi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Pañca va asmiṃ yeva candimā iva thanayaṃ piṭakattaye ketumukhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ kahāpetvā yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. วางไว้ครับ ขอมีความสุขความเจริญแก่ท่านทั้งหลายทุกตนทุกองค์ทุกรูปทุกคนด้วยเทอญ นะ โมทนาสาธุนะ แล้วทำวัตรเย็น ติดตามเฟซบุ๊ก แล้วก็เฟซ วัดโลกมณี ติ๊กต็อก ครูบาโพสต์ ถ่ายทอดทุกวันตอนเย็น 18 นาฬิกา 15 นาที ตอนเช้าตี 5 15 นาที ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็น โมทนาสาธุนะ มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคดีทุกคน สาธุ เห็นในเช้า ทำวัตรเช้าเหมือนเดิมนะ ใครมาก่อนจะได้รางวัล มาทีหลังก็ไม่ได้หรอก ให้นิมนต์ ใช่ เอ๊ะ ยังได้นะ เอาหนังสือใส่นี่ สืออาจารย์ใส่นี่ครับ สืออาจารย์ใส่นี่ ของอาจารย์ เป็นหลักของอาจารย์ เอาเครื่องมาใกล้ๆ นี่ เสียงมันไม่นั่นละอิดเลย เสียงไม่เอ็กโคอะ โอ้ย น้อง โหลหนึ่ง ทำไมมันเสียงมันไม่นั่นน่ะ ไม่เสียง หนึ่ง สอง สาม มันอิดเหนื่อยมาก หนึ่ง สอง สาม เอ็กโคอยู่ไหน ลำโพงพูดดังไหม เออ เอ็กโคตัวไหน โทรศัพท์จัดอยู่นี่ แรปเปอร์ ไหน รู้จัก รู้จัก วันนี้ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อ่ะ เอาใหม่ เก็บ ปิด อ่ะ ใช้บลูทูธได้เนี่ย เก็บลำโพงพัดลม โอ้ย ร้อน ที่ลำโพงนี่ดังนะ ดังถึงไหน เยอะ ดังอยู่นะครับ ผมฟังไม่ค่อยดัง จ้ะ มันได้ใส่เอ็กโคละอิด มันกักกักกักกักกักกักกัก อิดอ่ะ นั่นเนี่ย เอ็กโคตัวนี้เนี่ย บวกนี่นะ ต้องปรับเสียงโหนกๆ แหลมต้องฟัง เอาผ้าไปเก็บ ผ้าเนี่ย โยมมาจากไหน อ้าว อ่ะ คนเดียว พวกนั้นเมื่อคืนน่ะ ผ้าใหญ่ เขาสวด หนูได้ยินเสียงระเบิดบ้อง มันระเบิดเลยเหรอ แล้วแบบควันลุกโยกๆ ที่ตู้ลำโพงอะ แล้วเปิดแฮงลงไปเหรอ แล้วก็เลยฮ้องครูไอซ์ขึ้นมาถอด แล้วทีแรกว่าจะสั่งข้าววันนี้ แต่วันนี้มันติดค่ะ ที่จริง อ่ะ เออ ที่จริงครูไอซ์จะมาถอด ก็บอกต้องถอดนะ เกิดหลวงพ่อกับฮูมาเปิดไม่วัน เดี๋ยวมันจะระเบิด ก็ถ้าคืนก็ถอดลำโพงนั่น เจ้าเปิดก็ดังค่ะ ถอดแล้วค่ะ ถอดเมื่อคืนแล้ว อ๋อ เออ เขาไม่ได้เรียนหลวงพ่อค่ะ เน้นน้อยมาบอก เน้นน้อย ลุงนันแต่คืนแล้ว ลุงนันบอกหลวงพ่อพรุ่งนี้เช้าด้วย ถ้าคืนเขาสวดใหญ่มีเครื่อง ก็จะจบแล้วค่ะ อ๋อ ทำน้อยเดียว มันสวดแฮงลงไปกะ สวดแฮง แฮงกะ ถ้าคุณสวดอย่างเดียวหนู คาถามันแรง คาถามันแรงนัก แองเจิล แองเจิล เป็นคนใต้นะ วัดโลกโมลียามค่ำคืน เดี๋ยวไปกรวดน้ำนะ ใครมีที่กรวดน้ำ ລຸງສະໜານໄປຍັງ? ໄປກວດນ້ຳດ້ວຍກັນ ສາທຸ ຄ່ຳມືດລະ ກວດນ້ຳກ່ອນ ກວດນ້ຳ ກວດນ້ຳ Iminā puññakammena ດ້ວຍເດຊເດຊະບຸນກຸສົນທັງຫຼາຍ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າບຳເພັນມາທຸກພົບທຸກຊາດ ໃນບຸນສຳມາປະຕິບັດ ມັກມີອົງແປດ ບຸນ ກິລິຍາຕຸ ບຸນທານ ສິນ ພາວະນາ ສິນ ສະມາທິ ປັນຍາ ບຸນກິລິຍາສູດສາມ ບຸນກິລິຍາສູດ 10 ບຸນເນກຂັມມະບາລະມີ ບາລະມີທັງ 30 ທັດ ບຸນທັງຫຼາຍທັງປວງ ຈົ່ງມາປະມວນກັນເປັນຕະບະ ເປັນເດຊະປະວັດປັດໄຈ ໜູນຄ້ຳຊູນຳສົ່ງໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າ ໄດ້ເຂົ້າເຖິງທຳມະວິເສດຂອງສຳມາສັມພຸດທະເຈົ້າ ຂໍອຸປັດທະວະກິເລດທັງຫຼາຍໝົດໄປຫາຍໄປ ອາສະວະກິເລດທັງຫຼາຍ ຂໍມີດວງຕາເຫັນທຳ ແລະເພື່ອນໆທຸກຄົນດ້ວຍ ຂໍມີດວງຕາເຫັນທຳ ຂໍເທບສຳພຸດທາ ຜູ້ອຸປະກາລີ ອຸປະກາ ເຂົາເກີດບໍ່ເກີດ ທີ່ສົ່ງລົງມາເກີດ ທ່ານຄູບາອາຈານ ຂໍຮັບບຸນກຸສົນ ທີ່ສະໂມສອນໄປເຖິງຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ເອີ່ຍຊື່ເອງນະ ຍາດທັງຫຼາຍ ອັນໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ ໂຍມບິດາມານດາ ເຂົາທີ່ສົ່ງສອນສັ່ງສອນໃຫ້ເກີດ ທຸກທ່ານທຸກຄົນ ສັກການຸສາບັນພະບຸລຸດທັງຫຼາຍ ຂໍທີ່ສະໂມສອນໄປເຖິງຍາດທີ່ຍັງມີຊີວິດຢູ່ ຂໍມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ມີເງິນມີທອງ ຮ່ຳລວຍ ຮ່ຳລວຍ ໂຊກດີ ໂຊກດີ ມີສຸຂະພາບອະນາໄມສົມບູນແຂງແຮງ ເຂົ້າເຖິງທຳສູງຍິ່ງຂຶ້ນໄປ ທີ່ສະໂມສອນໄປຫາຜູ້ມີພະຄຸນ ຄູບາອາຈານ ພະອຸປັດຊາ ພະຄູໝໍທຳມະປະຍຸດ ຄູວິທູນທຳມະ ຄູວິຊາ ເພື່ອນສີໂຣດ ແມ່ສີຍອດ ຍານສັນ ໃຫ້ບຸນສະມານ ເລີຍໂລດ ໃຫ້ຊີວິດເຮົາພົ້ນພາຍນອກ ຂໍໃຫ້ເຮົາເຈລິญ ໃນວັນທີ່ເຂົາຈະນະ ໃຫ້ເຮົາຮຸ່ງເຮືອງ ບຸນຍະໂລດ ໃຫ້ເຮົາວາງສັນຕິຈັນ ຂໍຮັບກຸສົນ ຈາກເມືອງວິທະຍາ ເມືອງຈະຫຼໍ່ ຊຽງໃໝ່ ວ່າປະເທດອິນເດຍ ເດີມເດຍໂທ ຍາເອກ ຂໍໃຫ້ຄູບາອາຈານທັງຫຼາຍ ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ສູ່ສວງສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ທີ່ມີຊີວິດຢູ່ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ອຸທິດມະຫາອະດີດເຈົ້າອາວາສ ພະສົງฆ์ ສາມເນນ ສາມເນນສັງຄະຣາຊ ໂລກມຸນີ ເຈົ້າພະເນນທັງຫຼາຍ ໃນວັດໂລກມຸນີ ໃນອະດີດ ຂໍໃຫ້ສູ່ພົບສູ່ພູມທີ່ດີ ສວງສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ທ່ານສຸກສາວາສດ້ວຍເທີ້ນ ເອີຍ ຫາເທວະເທວະດາທັງຫຼາຍ ພໍ່ປູ່ຂາວ ພະຍານາຄະຣາຊ ຍາສີ ຍາຂີ ຂາວ ຍາກຸມພັນ ທ້າວເວສສຸວັນ ປູ່ ສີ ຊົງ ນັນທະນາຄະຣາຊ ເທວະດາວັດໂລກມຸນີ ຊື່ວັດຊື່ວາ ເທວະດາຮັກສາພະພຸດທະຮູບ ພວກວັດໂລກມຸນີ ເທວະດາຮັກສາພະປະທານວັດໂລກມຸນີ ລຸກຂະເທວາ ກາສະເທວະດາທັງຫຼາຍ ພູມມະເທວາ ຈະຕຸມະຫາລາຊິກາເທວະດາ ຕາວະຕິງສາເທວະດາ ຍາມະເທວະດາ ຕຸສິຕາເທວະດາ ນິມມານະຣະຕີເທວະດາ ປະລະນິມມິຕະວັດສະຕີເທວະດາ ພະພົມທຸກຊັ້ນ ອະຮູບພົມທຸກຊັ້ນ ຂໍມີສ່ວນໃນບຸນຂອງຂ້າພະເຈົ້າດ້ວຍເທີ້ນ ໃຫ້ສົ່ງສອນກຸມາລະໄຂ່ ຫຼວງປູ່ທວດ ຫຼວງປູ່ດູ່ ຫຼວງປູ່ທອງ ຫຼວງປູ່ ຫຼວງປູ່ເສນ ເກມະໂກ ຂໍສົ່ງສອນແດ່ສຸສາວາສດ້ວຍເທີ້ນ ຂໍພິສຸສົ່ງສອນໄປເຖິງ ພະປູ່ຂາວ ຍານາຄະຣາຊ ຍາສີ ຍາສີ ຂາວ ຍາສີ ຂາວ ຍາສີ ຂາວ ຍາສີ ຊົງ ນັນທະນາຄະຣາຊ ລາສີ ສົ່ງສອນດ້ວຍເທີ້ນ ເທວະດາທັງຫຼາຍ ວິປີສາດທັງຫຼາຍ ຍານາງ ຈຳໂລດ ວັດໂລກ ມີພະອິນທ ບາງມະນີ ມະຫາມະເທບ ມະທອງ ແລະ ສົ່ງສອນຜູ້ປີສາດທັງຫຼາຍ ດວງຍານທັງຫຼາຍ ຂໍພະສົງສົ່ງສອນ ແລະ ເທວະສົ່ງສອນໄປເຖິງ ຜູ້ທີ່ສ້າງໂລກນີ້ ຍາມະລາຍ ຫາຣາຊ ເຈົ້າຕິໂລກາ ເຈົ້າຕິນາ ເຈົ້າມະເຫກາ ເຈົ້າອະມາຫາເທວະ ເຈົ້າເທວະ ເຈົ້າເທວະ ເຈົ້າແກ້ວນະລັດ ຂໍຮັບບຸນກຸສົນ ສູ່ພົບສູ່ພູມດີ ສູ່ໂສກສະບານ ສູ່ສຸກຍິ່ງໄປ ແລະ ທີ່ສ່ວນຕົນເປັນພິເສດໄປເຖິງ ຂໍໃຫ້ຮັບກຸສົນ ຮັບບຸນ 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 ສົມມາ ສະດາ ທຳ ມີການງານທີ່ດີ ຮ່ຳລວຍ ຮ່ຳລວຍ ຂໍຖວາຍເປັນພະສົງລົ້ນເກົ້າ ແລະ ການທີ 9 ອົງທ່ານເສດສວງສະຫວັນຄາໄລ ສູ່ນີ້ຂຶ້ນໄປ ຖວາຍເປັນພະສົງລົ້ນເກົ້າ ແລະ ການທີ 10 ພະລາຊິນີ ພັນປີຫຼວງ ພະຄະນິດຖາທິລາດ ພະບະລົມວົງສາວົງ ທຸກໆພະອົງ ຂໍຊົງພະຈະເລີນເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊ ຊົງມີພອນຕາບນານເທົ່ານານ. ຖວາຍເປັນພະສົງສົມເດັດເຈົ້າຟ້າຍິງ ພະເຈົ້າກິດເດພາ ພະອົງຄາ ຂໍຊົງຫາຍໂສກພະປະຊວນ. ຂໍຖວາຍເປັນພະກຸສົນສົມເດັດພະສັງຄະລາດ ມະຫາເຖລະສະມາຄົມທຸກຮູບ ພະສັງຄາທິການທຸກລະດັບຊັ້ນ ພະສົງສາມເນນທົ່ວລາຊະອານາຈັກ ນອກລາຊະອານາຈັກ ຂໍມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນໃນທຳສູງຍິ່ງຂຶ້ນໄປ. ຂໍເປັນບຸນເປັນກຸສົນໄປເຖິງຄະນະຜູ້ບໍລິຫານປະເທດ, ຄະນະລັດຖະບານ, ກະຊວງທະບວງກົມກອງ, ແພດໝໍພະຍາບານ, ຄູບາອາຈານທັງຫຼາຍ, ຕຳຫຼວດທະຫານ ຕຊດ, ในทหารที่ปกปักรักษาแผ่นดินตามชายแดน ขอรับส่งเสริมความสุขความเจริญ ชีวิตหน้าที่การงาน ขอบุญกุศลอุทิศไปถึงทหารหาญผู้กล้าทั้งหลาย ทั้งประเทศไทยและประเทศกัมพูชา และข้าราชการพลเรือน และพลเรือนทั้งหลายที่ล่วงลับไปในเมื่อนานมานี้ ขอให้อยู่พบสู่ภูมิที่ดี สวงสวรรค์ชั้นฟ้า ขอให้คณะผู้บริหารประเทศและข้าราชบริพารในพระสมเด็จเจ้าอยู่หัว คณะองคมนตรี ประธานองคมนตรี คณะ สส นัก สว รัฐ สส ประธาน สส ประธานองคมนตรี ผู้นำฝ่ายค้าน ข้าราชการทุกหมู่เหล่า จิตอาสา จิตอาสาทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ สูงยิ่งขึ้นไป ขอโมทนาสาธุการ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญ ด้วยสมบูรณ์ส่งเสริมมาหาทุกท่านทุกตนองค์ และที่สมบูรณ์ส่งเสริมให้ถึงมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ อย่าได้ประหมิ่นคนเลวร้าย อย่าก่อภัยสงคราม จงมีความสุขความเจริญทุกทั่วหน้ากัน และท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ เป็นต้นแม่ชียุพิน ดวงจันทร์ คุณนิธิ พึ่งเทศ คุณแม่ศรีเพ็ญ ปาลี คุณอะไรเนี่ย เยอะแยะอยู่ในห้องนี้ อนินทร หลายท่านหลายคนนะ คุณปอง ขอมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านคนอยู่ในห้องนี้ ร่มเย็นเป็นสุข เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไป ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายอยู่ร่มเย็นเป็นสุข แม้จะอุทิศส่วนบุญไปถึงญาติทั้งหลาย บรรพบุรุษทั้งหลาย ผู้เกิดไม่เกิด เจ้ากรรมนายเวรก็ตาม จงได้สำเร็จสำเร็จด้วยเทอญ ขอมีแต่ความสุขความเจริญ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ สาธุ อร่อยเหรอ โอ้โห เหรอ เหนื่อยจังเลย ชีวิตนี้ หมดภาระแล้ววันนี้วันหนึ่งนะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ว่าถนนสายไหน ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ สวัสดีคุณครอง คุณยศ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมนินทรมานี่ไปไหนล่ะ มันหนึ่งล่าหายแนบไปเลยนะวันนี้นะ ไอ้กดใหญ่เลย มันโอ้ พ่อเป็นไงบ้าง คุยได้สองสามคำ เดี๋ยวค่อยลง ตอนเช้าก็ทำวัตรสวดมนต์เสร็จแล้วนะ 6 นาฬิกา 18 นาฬิกา 15 นาทีตอนเย็น ถึงประมาณนี้แหละ 1 ทุ่ม ตอนเช้าก็ตี 5 ถึงตี 5 ถ้าไม่ไปไหนนี่ พระอาจารย์ หนูไม่เห็น หนูมืดตึ๊ดตื้อเลย อ๋อ เห็นนี่ ได้ เห็นละ หนูไม่เห็นตัวเอง เห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ย ใช่ไหม กราบพระอาจารย์ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ คุณยศอยู่ไหนเนี่ย จ้ะ ขึ้นมากราบพระอาจารย์ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ลง เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงอยู่แล้ว กลางคืนไม่ กลางวันถ้าไม่ไปไหนก็ยาวไป พรุ่งนี้คงจะถ่ายทอดถึง 8 นาฬิกา พรุ่งนี้จะไปวันครบรอบสถาปนาหนังสือพิมพ์ไทยนิวเชียงใหม่ ประมาณ 50 กว่าปีมั้ง เขาก็นิมนต์พระเถระผู้ใหญ่ แต่ในนั้น หนึ่งในนั้นห้ารูปมีเราด้วยนะ เขานิมนต์พระเถระชั้นเทพชั้นธรรมนะ แต่เราไม่ได้สักชั้นนะ ก็จะติดรากแห ไม่ใช่ ติดโผกับเขาด้วยนะ แสดงว่าไม่เบานะ 80 กิโลน้ำหนัก หนักเหมือนกัน จ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันคุณกอง ถ้าไม่มีอะไรไปห้องคุณมนินทรนะ 2 ทุ่มนะคะ ค่ะ กราบสาธุค่ะ ค่ะ พระอาจารย์ นี่ Wolf House เจ้าของสุนัข อยากให้ สุนัข มาเอาสุนัขไปเก็บหน่อย เราก็ขี้เกียจเลี้ยง บางทีมันก็ชอบ บางทีมันปัสสาวะเรี่ยราดไปเลยนะ ซื้อที่ปัสสาวะให้มัน มันก็ไม่ ตอนเย็นก็ทำวัตรเนี่ย ทำวัตรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงนะ กรวดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนเช้าก็ตี 5:15 ทำวัตร ถ้าไม่ติด หนูเพิ่งล้างชามเสร็จค่ะ เออ ดี ดี นายทานข้าวที่บ้าน เหรอ อิจฉาคนมีนายนะ อิจฉาจังเลย อ่ะ ขอดอกไม้หนึ่งดอก ดอกไม้หนึ่งดอก ปิดจ๊อบเลย มีไหมหนึ่งดอก ใครมีดอกไม้หนึ่งดอกช่วยหน่อย หนึ่งดอก จ้ะ ขอบใจคุณครอง พอละ พอละ เอาละ ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะ ในเช้าตี 5:15 ในช่องนี้สถานีเดียวกันนี้ ทำวัตรเช้า ขอความสุขความเจริญจงมีท่านทั้งหลาย ร่ำรวย ร่ำรวย โชคดี โชคดี สาธุ